Sarik sal kaham kazin takobukuk tini 15 January 2026 Sarik babayo sung thai bwphangni bisingo naythgya nangkogya hai omhai bwthai sung khibi tono chathai ekhe tono bo hai bwphang ba thai phangno tui kok salainai naidi khazan takuk tini barnani jora ongyako phiaba bonaro bwkhri tongo iko bwbar tongo iko naidor bwkhri kwbangma tongo tai bwthai rok bo nukjaknai thaisa thuisu tai botro bo nukjaknai thaisa thuisu naidor botro bathak pai mani ko naidor botro tongmani kuplung ongkhai iko naidi botro oro botro tonga khazani takuk omhai klai o phangsa jambura naidi botro oro busuk tori thanga naidi iko botro oro busuk tori thanga oro botro tongo oro torna nai tongka omaike khazani takuk Jambura phangsa tal brum brum sal brum brum masaya phano nong Jambura phangsa kayoi hati baro thaisa tal brum brum thaisa thuinoi khagi masao hinkle naidi khazan takuk obo masa naidi masaya naida ani kokto bolai ma hai kalai nai ang to chawi tong mani ba omo nong tal brum brum no thaisa thainoi ar kaham ka naika ni klai ka salni salsao saltamo nong thaisa rok khage masai mano khazan takuk phangni buphang tonga ka nong bisilang ayoi chawi mannai ani o nangkuk thaya hai naithok thaya bukur raja sitra bebe hai ka khiklai tongjangnai kaham kuk chathai ni bisinga kaisa chathai yongkha Jambura khazani takuk hayaduba inka sung bono khibi tono saya nangya naithok yable kasak buya naithok buya kotorma bukur raja bumong si tongo kokthai si tongo Jambura bukur no korsol sitra bebe khenai hayaduba khazani takuk deksa phunuka yang deksa hinka tabo bwkhri oi ko bwkhri hasalo yang naidi oro bwkhri kuplong khazani takui ko oro bwkhri kuplong bwthai kuplong je water shooter hinkla naidi ko water sakara hinka bwthai bwbar bar thaya no omahai bedek kepleng ta narak de ang narang mane ongkha tola bedek belai dukhlaijak bangkha kisa kusu khlainai bono situtui naraka kusu rohanani bagan khazan takuk yang bedego phaika hinka naidi Jambura bwthai pomelo nahindi hayedeba khazan takuk tini 15 January 2026 oro usuk bwthai bangi tong khazani takuk naidi sung bono tawane bagai naithok thaya sitra bebe Jambura makhangno kosol rok hinlai himale omhai bukur raja jora jore kisa meser tongo boni bagai phiabani o Jambura le meser ni dolo kalaya ba meser ni group o kalaya naidi khazan takuk bwthai bai bwbar bai botro bai bwkhri bai hai ke sabul jagai thai tongnai sitra bebe Jambura bukur hai sitra hinjangnai bwthai khazan takuk o bwthai no sung chathaya nang thaya sarri thaya bono jodi chung chathai boni tui chathai wathai kisia misa bithi rok riu hinkele kisa buron rok muret potas rok muski rok yapang kisa misa riui tono hinke bo busu kobang bathak nai busu kaham thok nai busu kaham nono bwthai nai oro buhai no botro tongo bisingo botro nuhunjak ten camera wa nuhunjak la khazani takuk hai klai Jambura no sung nai an oro tai guri kitingi phai oro tai thupsa man phai oro thaini thaisa to tongnai no tongnai khazan takuk omhai ka nono busuk bosa thairi tong bisilang ayui January February ta alosana ang chapayang nai obo chathaya ka ton hinka phiaba sal brum brum bangthaya khlaioi sal brum brum bangthaya khlai sal nei gap khlai phanong ton phiaba sal brum brum ne hinna yang khazani takuk sal brum brum bangthaya khlai Jambura na kabang sal romai chawi tong hinka boni benefit busuk kamong nai awoto nung shu angbo kisa misa nung bai kokthai sharing khlai nai baskanga khazani takuk Jambura bwthai naithok thaya phano bono ara vitamin C belai kabang manthogo immunity phan bangriwo protein tai iron absorption kaham khlai riwo
digestive kaham khlaimani bagui kaham digestion ongo weight loss khlainani wo chubachuri wo kenek mayukhi thani wo ukhia khlainani samung tango fiber kabang tongmani bagui mayukhi thaya ongo bekrengni bagui kham hinui khanawo blood pressure control khlaio heart ni bagui belai kaham nini omor eba boyos banya hai ongui mano bukur naythok kusung khlaio infection ni bagui belai no fight khlaio cancer ongya sini cancer no kasonani samung tango muscle cramp eba bahan sontonjakma no hamriwo low IG chathai ni bagui digestive system na hamriwo sugar bemar ganang rok ni bagui belai jambura bwthai chakhlai hamkogo bua yapangni bahan no hamriwo bwkhnai bosok phatemani eba bwkhnai chomani bagui jambura bwthai chamani belaikana nangkukmani chathai kalaio vitamin C, vitamin A, vitamin B1, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, beta carotene, riboflavin, tai dal bidal nutrient mantongmani bagui hamya bemar bai ba eba hamya bemani yong rok bai belai klaino jambura bwthai chamani kaham taman bagi meko hamya yong bai bo belai khana fight khlaio khajani takho boni bagi no sini gana was jambura no manga hingke chana ni nango khajani takho chini doctor song kaham ka chana kok samani tongo jambura naythgya phano bono salai jabadi hinoi khajani takho naythgya phano jambura bwthai no le sakana hamkogo tamoni bagi doctor rok sadi ni saka abunung buhaina kaham kane siwo je jambura bwthai boni phan bagun belaikan kaham tong hine khajani takho kaikhabu bono bisi kaham klayoi chathai wathai kabangko grina nangya kisa misa rima bai botro ongpro kisa misa tui rima bai bobaino bo kabangko bathai thai tong phia batabo kaisa kene variety kaham phaika a variety bisilang ayui nono bathai rinai chari nai boni bagai nong variety kaham nai tu kai de khajani takho belai no kok kabang sajaka tai bisi kok sayani bising tu no tinini video no oram matha geri sinai khajani takho hambai tai chubai